Ши намайе энеэлгэжэ алахаш. Түрэлхидөө дуратай. Зохидоор хэлэбэш даа. Эндүүрээб, Раиса Павловна, эндүүрээб. За, зүгөөр хэрээ хээ. Буряадай драмын театрай тайзан дээрэ үргэлжэлтэй зүжэгүүд дүүрээ үды. Зүжэгэй түрүүшын хуби декабрь һарада табигдаа бэлэй. Александр Островскиин «Ой» гэжэ зүжэг нэгэ доро гурбан хэлэн дээрэ ябадаг байна. Үргэлжэлыень табиха бэлэдхэл түлэгтөө. Зүжэгшэдшье аһан шадалаараа оролдоно. Тэрэ арай бүхы шадал юумэ үгэжэ хадаа, тиигээд харагшадта һайн гоё байгаа һаань, арай намда иигээд хөөрөө ерэнэ гүб даа гэжэ һананаб. Хуу арай ганса мүнгэн бэшэ гэжэ, тэрэниие абаха, хуу тэрэ эбтэй эетэй байгаа һаа бэшэ, юуншье хэрэггүй гэжэ, энэ зүжэгөө абаха гэжэ һананаб. Ойн арадуудай гэр гэхээр ой мүнөө үедөө һайн байдалда бэшэ, хомхой хобдог ябадалаар бузарлагдаа. Һургаал, номнол өөрөө наймаанда табигданхай. Зүжэгэй түрүүшын хубида харагшад боложо байһан ушар байдалтай хабаадаха нюурнуудтай танилсаа, мүнөө удхыень уудалжа хараха ёһотой. Боложо байһан юумэмнай үнинэй болоһон юумэн. Мүнөө тиимэ юумэн болодоггүй ха юм даа. Юун болоноб гэхэдэ, Гурмыжская гэжэ түрэл эхэнэр Аксюшые өөрынгөө һанаагаараа хадамда үгэхэеэ һанана. Тэрэ үедэ Аксюша ондоо хүндэ дурланшанхай, ондоо хүнтэй байхаяа һанана. Минии һанахада, Аксюша яагшааб, яагаад гарсалдагшааб гэжэ харахаяа ерэхэдэ һонин байха бшуу. Энэ ехэ зохёол юугээр дүүрэхэнь гээшэб гэжэ январиин 18-һаа 21 болотор хараха аргатайт. Сэсэг Гунгарова, Дмитрий Григорьев, Буряад ТВ.